Anekajātitanṭṭhānaṃ taṇhāvettaṃ anibbidaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhoti puna gehaṃ na gahati. Tammā te phāsukā bhaggā gahaguttaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā ve pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vappayanti sabbā, yato pajānāti sahetu dhammaṃ. Yadā ve pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa athassa kaṅkhā vappayanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ āveti. Yadā ve pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ suriyo va obhāseyya mandalikhaṃ. သမန္တာ မြေမီချာ ရေသီတာနှင့် ဒီပါလေးကျွန်း မြင့်မိုရ်ထွန်းသာ စက်ဝန်းအသွင်၏ စကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စက္ကဝါလေးသူ ယူဇနာပေါင်း 82,000 နှစ်ပြန်ဆောင်သည် တောင်စကြဝဠာ ကာယကြောက်စိတ် ဝင်၍ဝိုက်သော တိုက်ဇာတိပေါင်း 10000 သော လောကဓာတ်တို့၌ ဝသန္တာ ဒေဝီတိကုံ အင်းစုံကြီးမြ နေထိုင်ကြကုန်သော ဒေဝတာ အာဏာလွှမ်းမိုး တန်ခိုးကြီးမြတ် အနန္တတို့သည် အတ္တရဘုရား ဝတ်ဖော်ဒေသနာတော်မြတ် ရွတ်ဖတ်သရဲစရာ ဤနေရာ ဤဌာနသို့ အာဂစ္စန္တု ပေါင်းရုံအမျှ သရပွားလျက် တရားတော်နာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ မုနိရာဇသရဟန္တာ သာဝကနှင့် ပစ္စေကမုနိ အစရှိသော မုနိတကာတို့ရဲ့ အထိတ်ပန်း၊ ရဟန်းတကာတို့ရဲ့ သရဖူ၊ လူတကာတို့ရဲ့ သင်္ချေ၊ နတ်တကာတို့ရဲ့ အဆင့်အတန်းစာ၊ ဗြဟ္မာတကာတို့ရဲ့ ဥဩ၊ မင်းခေါင်မင်း ဘုရားက ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ သက္ကမောက္ကတံ နတ်ဝေဇယံ ငွေကရန်နှင့် နေတပံ ရွှေဘုံဇရပ်ခုံသို့ လှုံစေလတ်စေ အကျိုးကို ပေးတတ်သော သဒ္ဓမ္မံ သံဝိဇ္ဇမာန သဒ္ဓမ္မနှင့် ပသတ္ထဂုဏ် အင်းစုံညီညွတ် တူလို့အကျော် တရားဒေသနာတော်ကို သုဏန္တု နာကြားလှည့်ကြပါကုန်လော့။ ဘဒ္ဒန္တာ ကောင်းခြင်းသဘော ပြည့်စုံသောအကြောင်း ဒေဝဒေဝ နာမထင်ရှားကြသည် အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ အယံကာလော ဤအချိန်ကာလသည်ကား ဓမ္မဿဝနကာလော သုံးလောကထွတ်ထပ်စွာဘုရား၏ ဟောကြားမစွာဒေသနာကို သေချာမှတ်သားကာ နာကြားရမည့် အချိန်ကာကြီး ဖြစ်ပါပေတော့၏။ ဘဒ္ဒန္တာ ကောင်းခြင်းသဘော ပြည့်စုံသောအကြောင်း ဒေဝဒေဝ နာမထင်ရှားကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့၏ ကိုယ်ဆောင်နတ်၊ အိမ်ဆောင်နတ်၊ တိုက်ခန်းဆောင်နတ်၊ ခြံဆောင်နတ်၊ လမ်းဆောင်နတ်၊ မြို့ဆောင်နတ်၊ ရွာဆောင်နတ်၊ နယ်ဆောင်နတ်၊ တောဆောင်နတ်၊ တောင်ဆောင်နတ်၊ ဘုံမဆိုး ရုပ်ကဆိုး အာဂါသဆိုးနတ်၊ ကျောင်းဆောင်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်ဆောင်နတ်၊ ဘုရားစေတီဆောင်နတ်၊ သာသနာတော်ဆောင်နတ်၊ မြေဆောင်နတ်၊ ရေဆောင်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းဆောင်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇ္ဇုနတ်၊ ဒတ္တရထနတ်မင်း၊ ဝေရုလကနတ်မင်း၊ ဝေရုပက္ခနတ်မင်း၊ ဝတ္တောနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း၊ သုယမနတ်မင်းစသော နတ်အပေါင်း၊ နဂါးဇလုံ ကုမ္မန်း ရခိုင်များ၊ အာလဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမဝတဘီလူ၊ ပါရာဒသုရ၊ ဝိပဿိတ္တိသုရ၊ ရာဟုသုရိစသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့၊ အယံကာလော ဤချိန်ခါကာလသည်ကား ဓမ္မဿဝနကာလော သုံးလောကထွတ်ထပ်စောဘုရား၏ ဟောကြားမန့်စွာဒေသနာကို သေချာမှတ်သားကာ နာကြားရမည် အချိန်ခါကြီးဖြစ်ပါပေတော့၏။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santācitā, te saraṇataraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā saha devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggantumagga. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ mayhaṃ kataṃ puññaṃ sabbasampattidāyakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sabbe hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā uragato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-iha-vicchika-maṇisappadīpi issa-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Sādhu, sādhu, sādhu. Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ Isipatana nāmake mīgarāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāvakaṃ sampatti nāmakena mahābrahmena yācito catusaccaṃ pakāsento lokanātho ādesayī. Nandidaṃ sabbadevehi sabbasampattidhārakaṃ sabbalokahitatthāya dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane mīgarāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ. sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathidaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo seyyathidaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave, taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyaṃ pariññātanti me bhikkhave. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave, taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbaṃ pahīnanti me bhikkhave. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave, taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbaṃ sacchikatanti me bhikkhave. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave, taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ bhāvitanti me bhikkhave. Pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvā bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Atha bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā tāvatiṃsā devā yāmā devā tusitā devā nimmānaratī devā paranimmitavasavattī devā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena liṅgena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dassannati lokadhātu taṃ kampi tampakampati tampavedi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi tikkhamma devānaṃ devānubhāvonti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññāsi koṇḍañño tveva nāmaṃ hoti. Atha kho āyasmā aññāsi koṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyogallādhammo tiṇṇa vicikiccho vigatakaṭaṅkato vītarajapatto aparapaccayo catuddsāsane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasamādanti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo saraṃ brahmacariyaṃ sammādukkhaṃca antakiriyāyāti. Tāva tassa āyasmato upasampadā hotīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Dhammacakkappavattanasutto သည် Ārogyatthāya ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ Dhammacakkappavattanasutto ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Dhammacakkappavattanasutto သည် Maṅgalatthāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ Dhammacakkappavattanasutto ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Dhammacakkappavattanasutto သည် Antarāyavinodanatthāya တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိ့တွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ Dhammacakkappavattanasutto ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Dhammacakkaṃ pavattatvā sāliyāhi pavanamhe nagare bārāṇasiyaṃ isipatana vayevane pāpitvāti phalaṃ nisaṃ anukammena desayi. Yantaṃ pakkhassa pisamayaṃ vimuttathaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Rūpaṃ bhikkhave anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Viññāṇañca hidaṃ bhikkhave atthavissa nidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya. Labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati. Na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave, rūpaṃ vedanā saññā saṅkhārā viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ uppādi nāmadhammaṃ kallaṃnu-santasupassituṃ. Etaṃ mama, esovāmasmi, eso me attāti? No etaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave, yaṅkiñci rūpaṃ yā kāci vedanā yā kāci saññā ye keci saṅkhārā yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā, sabbaṃ rūpaṃ sabbā vedanā sabbā saññā sabbe saṅkhārā sabbaṃ viññāṇaṃ nesaṃ mama nesovāmasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako Rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyāpi nibbindati, saññāyāpi nibbindati, saṅkhāresūpi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati. Nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti anattalakkhaṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Anattalakkhaṇasuttaṃ. Anattalakkhaṇasuttō သည် အာရောဂတာယာ ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ နော အမကံ အနတ္တလက္ခဏသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Anattalakkhaṇasuttaṃ. အနတ္တလက္ခဏသုတ်တော်သည် maṅgalatthāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ နော အမကံ အနတ္တလက္ခဏသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Anattalakkhaṇasuttaṃ. အနတ္တလက္ခဏသုတ်တော်သည် antarāyavinodanatthāya တွင်းပအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ နော အမကံ အနတ္တလက္ခဏသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်အပေါင်းတို့အား rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။